Wumve ndaguha inkuru mwana, ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana. Jewe umuronzi n'umuhishuzi mu Kirundi c'Abarundi, umumana canke umusongore Patrice Ntafatiro, ndi n'iteka ntangere ryo kuguha ikaze ngo uzuze twizerane twizanye Ikirundi c'Abarundi. Wewe untega amatwi uragateba gutanga, nanje ntebe guturikisha. Iki cigwa ni ic'22, kikaba ic'14 c'ivyigwa vyo gusoma no kwandika, kikaba ica kabiri c'ubwatuzo. Uno musi twiga ubwatuzo kaguru. Ikivi ca mbere, ivugwa ry'amajwi avuga y'Ikirundi. Isemo ya gatatu, amajwi avuga nita imvuzi n'ubwatuzo. Isize ya gatatu, ingero z'ivugwa z'amajwi y'Ikirundi. Patiri Ntawukajana Mayugi bavuga ko amajwi y'imvuzi yatugwa kubiri. Imvuzi zivugira hasi n'imvuzi zivugira hejuru kuko zirasa bwampi. Reka mpere kuri Mayugi yandika atya Ikirundi: umutama, umwana, umwami. Jewe nibaza ko yihenda kuko imvuzi a yo ku mwana sico kimwe n'imvuzi a yo ku mwami. Ivyo tuvyumvirize. Bavuga umwana, ntibavuga umwana. Bavuga umwana, ntibavuga umwana. Ko rero a yo ku mwana itandukanye na a yo ku mwami, ni ukuvuga ko izo mvuzi zibiri a zidasa kandi zitari zimwe. Naho naciye nita a y'umwana ko ari imvuzi y'akatuzo a gatugu. Gatugu ni ngaha. Naciye ndyoherwa kuko no majambo agatugu, amatugu, ibitugu, igitugu, intugutugu, urutugu harimwo iryo jwi a gatugu. Iyo a yo ku mwami nayo naciye ndayita gatwe. Kandi narahiriwe mpishije kuko no mu mazina agatwe, imitwe, ibitwe, umutwe, urutwe, ijwi ry'imvuzi e rirafise ijwi ry'akatuzo gatwe. Naciye rero ndonka amajwi kaguru nkuko twayize mu kiganiro giheruka, kandi no mwijambo kuguru nta katuzo kajako, nja ndonka amajwi gatugu, kandi no muri ayo majwi gatugu akatuzo k'amajwi y'imvuzi ni gatugu nyene. Hanyuma nja ndonka amajwi gatwe, kandi ko no mwijambo umutwe no mwizina umutwe harimwo iyo mvuzi e ifise akatuzo gatwe. Iburi rya mbere, ingero z'imvuzi zivugirwa hasi ku ngero ya mbere. Umuvyuka wa mbere, imvuzi z'akatuzo kaguru. Umuzi wa mbere, amajwi y'imvuzi a. Abanyagiheta, abayabaga, agakara, amababi, amabarabara, amaga, amama, amaragamo, amasasa, guhaha, guhakana, guhamana, gukakamana, gukanakana, gusanasana, gusara, gutabataba, kugana, kumara, kugaragara, kuyagayaga, umuyaga, zanana. Umuzi wa kabiri, amajwi y'imvuzi e. Agatete, barerere, bonekere, bugesera, egereze, erega, erekeze, giheta, gucemeta, guhemera, guhenera, gukenera, gusemerera, guserekerera, gutenekeza, heraheze, herekeze, imerero, muhetere, murerekere, umugesera, ubugesera, uruherehere, urukerekere. Umuzi wa gatatu, amajwi y'imvuzi i. Bibiri, gukinagina, Humiririze, ibirimiro, ibiyigira, igihiri, ikibiribiri, ikidigidigi, ikidirigi, ikiginagina, ikirimiro, ikiriri, imitigito, ipiripiri, ipikipiki, kugigimiza, kuginagura, kugirira, kumiriranira, kunigiririza, kuriragurika, nyamugigima na ruhimiriza. Umuzi wa kane, amajwi y'imvuzi o: agahoro, agakomokomo, akarorero, akayogoyogo, amasoro, buyogoma, gufokora, gusonorora, gusoroma, igisomasoma, kubogora, kugogoma, kugomorora, kugononoka, kumomoka, kunogoka, kunonoka, kuromora, kuroroma, ubugoro, umugono, umusoro, umuyogoro. Umuzi wa gatanu, amajwi y'imvuzi u: agaturuturu, akaruruma, amajuru, gususuruka, gutunuka, ibutura, ikiburura, isuguru, isuku, kururira, mumuri, muruta, ubusumano, ukuguru, umugumo, umuguruguru, umuguruka, umusuku, umusuzi, umuvuruzi, uruguma, urumuri, zuguruzuguru. Umuzi wa gatandatu, iryungane ry'amajwi ry'imvuzi a, e, i, o, u. Iryungane niri aha mu mihana ya Kirehe na Kiriba mu Giheta mu Kirimiro, umugabo Ndemera wa Kinyoni na Rubaduka wa Mbeba aragomorera abanyagiheta kugarukira amano mu gusanasana amabarabara ya Kamonyi na Rutegama. Kugira ngo umenye kwijwi ry'imvuzi rijako akatuzo kaguru, nukuvuga ko atakaduzo kajako, uvuza uruhwa. Muri ico gihe iryo ryungane ubona ngaho, ngoma mvuze uruhwa wumve. Umuzi w'indwi, integerezwa. Tora amazina abiri muri aya ane. Ayo mazina ni Bugesera, Buyogoma, Kirimiro na Mumigwa. Ubwa kabiri, andika igisomwa c'amungane ane yubakiye kuri ayo mazina watoye. Ni ukuvuga watoye Buyogoma na Bugesera, uca wandika amungane ane ajanye n'ayo mazina ya Buyogoma na Bugesera. Utoye Kirimiro na Mumigwa, nico kimwe naho nyene uca wandika amungane ane arimwo amajambo. Hanyuma amajwi yose aza kuba arimwo amajwi kaguru. Noheraheza ngira nti hajya ku isi nimagiriranire n'Imana tuyikunda ngo tuje mw'ijuru, ko nkwigishije nawe mfasha nufyonde aho handitse s'abonner kuko uzoba wiyandikishije, nufyonde ku gakengeri ngo umenyeshwe zina munsi nigishije, nusangize abandi kicigwa ntuce ubwenge wenyene, nunsange kwikete muravyo icabarundi akabehe gmail.com ngo unterere canke uhera amazinda. Yari umuronzi mu kirundi c'abarundi, umumana canke umusongwe Ntafatiro Patrice, ndagusezeye nguhezagira nti urakagira impundu n'impuzu, urakagira ipfundo ryipfuzwa n'abo ryupfufahariza, urakaruka wibwa utanga utivye, urakagira ibanga n'ibanga ubangiramwo imbuto, ikibirengeye vyose uragakunda Uburundi, abarundi n'ikirundi, ngo ntikirundwe mu ndimi ahubwo bikunde kirundi kirunde ku kirundo cazo.